Un vrai petit cachotier. Ce lundi 27 septembre, Freddie Highmore a levé le voile sur son secret lors de son passage dans l'émission Late Show de Jimmy Kimmel, l'acteur de Good Doctor s'est marié. Oui, c'est une alliance. Je me suis mariée. C'est marrant, depuis que je la porte, les gens me demandent si je suis mariée. Donc j'ai pensé que ce serait mieux de clarifier la situation, a expliqué le comédien. Une magnifique nouvelle qui a, bien évidemment, ravi tous ses fans, mais ne pensez pas que l'acteur en a pour autant fini avec les secrets. En effet, Freddie Highmore n'a toujours pas révélé l'identité de son épouse. Je suis marié à une femme merveilleuse. Donc oui, je suis. Il avoue tout de même que ce mariage est un grand changement dans sa vie. Je ne me fais toujours pas au terme d'homme marié, qui fait très vieillot, et le terme ma femme fait très possessif. Nous n'utilisons pas vraiment ces termes, pas encore, mais nous montrons simplement ces bagues en disant aux gens de tirer leurs propres conclusions, a ajouté l'acteur. Le seul indice que le jeune acteur, devenu célèbre dans Charlie et la chocolaterie, ait donné, sa femme est britannique, tout comme lui. Jay épousait une femme vraiment extraordinaire, très discrète sur sa vie privée. Freddie Highmore souhaite garder un quotidien paisible, loin des paparazzi, qui ne sont d'ailleurs jamais parvenus à prendre en photo l'heureux élu. Je sais que c'est ce que vous faites en Amérique, mais je suis aussi heureux qu'un Britannique peut l'être et Jay épousait une femme vraiment extraordinaire. Donc oui, je me sens très heureux, a-t-il ajouté. Le jeune acteur de 29 ans est donc épanoui dans sa vie privée mais aussi au niveau professionnel. Celui qui incarne le rôle principal dans Good Doctor se rappelle d'ailleurs ses débuts, notamment aux côtés de Johnny Depp. Nous restons en contact et nous nous voyons chaque fois que nous sommes dans le même pays. Tout le monde le respecte, ce qui, je pense, est dû au fait qu'il est un type si gentil, avait-il confié à The Herald Sun.